Aya biraryoshe cyane ndabona abantu ba ikonete bimaze iminsi antene zizima mugire foro ndabivuga no ngire nta ku ubu bimeze neza byarakize ego dikobu dukomera amashi dikobu cyane amashimashi kuri dikobu dikobu niyo yatuzanye ngaha niyo yakoze bino birori ibintu bimeze bien uno munsi turaza kubona umu artiste w'umunyarwanda witwa Soshomula uno munsi turaza kubona aba artiste ba uzaza kubona Big Fizzo na Sabinga kuri stage amashimeshi bane b'Imana ariko dikombira komeye abahungu gahunda barubaha idolari kabisa none hari harabuza mu Murundi abegeranye ariko yaba kubisa idolari bose grand frère achana na vitu ya grand beef hizi ni franga tutakutania pale uwe nawe tangora ni mon frère ni sente uze kora kungene batakugwana mu nagaha komera mashindi ko bugose biraryoshe ya bimeze neza cyane ndabibisa neza yuko ngo muri kino kibanza hariyo ibifungurwa abantu muri kuri table hote murakunda kuzibagira hari inkoko yego ibintu bimeze neza ubu rero igiteramo kugira gitangure siko mwarindira umwanya munini sivyo dutangure ariko ni kubera ko abantu bari ngaho mbego baragandaye mumeze neza amabanki numvise hariho banki nga banki BHB uburaro kuri bose BHB uburaro kuri bose oya nabaye vite reka kuba musa KIGINGI basari gwepeti kazi yako turabe abandi Econet wireless muhora waguse muri hehe Voilà Econet ndabakunda cyane muri Econet tura Amstel bari karibu kala kishosiro merci karibu cyane hariho n'abantu muri famille baherekeje inyuma barangica karibu cyane VIP turabakunda babakire cyane niko bimeze niko bigiye hariya mbe aho mutavuga bimeze gute amahoro cyane abo ngaha mumeze neza mwavuye hehe mwebwe mwavuye he sha uwo muntu ashuhiwe ndagahanwa na Mungu atavuye hanze uvuye ga madani wasiyona turagomana wasiyona turishyuye reka rero twakira aba artiste ba mbere kandi rero ibirori biratanguye bababwiye neza aba artiste bahari dufite nimero nini dufite nimero nyinshi sana kumwe na hari n'undi muntu aberewe cyane nabonye yambaye akantu zeye gutya yambu wow tu es très belle madame tu es très belle je ndakunda aba vacanciers baza bakaza kandi bari nabeza bacangana no muri toilette cyangwa muri toilette kugira kwerekeye fort hari n'abandi uyoberwa ati uvuye gahoro kandi akuboka kanacumuka mawicaye hari n'abandi nyine sanga batacumbise hari umumama nabonye ngaha yambaye ibitenge kandi nkunda namubonyemo mama wanje ndamuramutse ndamukirize kuri iyo table umumama umuvyeyi mama madame yambu mama ego urumva yaguma araba gutya uye muna yakavuga ibiki nene ko tana kimwe twumva mama ni ibintu bitarapu mukomera amashi muvyeyi yo ariko barapere nabo bararinda ba ngabantu ngo banyina none umuntu yavyaye yitwa nyina biye bintu mwavyumvise ga narindire ko agira ubuduza ndabura ngo banyina ngo bari hehe mwikomera amasha mama muri ngaha mwikomera amashi ndabakunda abashinga nayo bose muri ngaha hari ugwaruka abajene muriho wow muramuzi umuririmbyi yitwa Kingorongoro abantu bemera Kingorongoro mugira ati ya oya apana ya biraguye hasi ya voilà reka twakire ubundi muririmbyi hari n'abandi nyine sanga batacumbise hari umumama nabonye ngaha yambaye ibitenge kandi nkunda namubonyemo mama wanje ndamuramutse ndamukirize kuri iyo table umumama umuvyeyi mama madame yambu mama
Yego urumva yaguma araba gutya uye munaye kavuga ibiki nene ko ntana kimwe twumva mama ni ibintu bitarapu mukomera amashi muvyeyi yo ariko barapere nabo bararinda wa ngabantu ngo banyina none umuntu yavyaye yitwa nyina biye bintu mwavyumvise ga narindire ko agira ubuduza ndabura ngo banyina ngo bari he mwikomera amasha mama muri ngaha mwikomera amashi ndabakunda abashinga nayo bose muri ngaha hari ugwaruka abajene muriho wow muramuzi umuririmbyi yitwa Kingorongoro abantu bemera Kingorongoro mugira ati ya oya apana ya biraguye hasi numu artiste yerekanye icyo ashoboye mu mwanya muto cyane kandi abantu bose bakamukunda imitima yabo igakogwako cyane numu artiste mu mwanya muto cyane yamaze kugera ku rugero runini benshi bagwanye intambara kugira bashikeho ndabasaba ikintu mukoma induru ku muntu yitwa Mutima oya stop Mutima ntuze kubera iki abarundi muri aba haters ariko Mutima ni mumukunda Mutima numu artiste ndabibuze tumwe yageragira Mutima arakwica arakumara reka tumukomera amashi vos applaudissements s'il vous plaît ku mu artiste abishoboye abari inyuma mureke ibintu vy'imijinya Mutima arashoboye bike yeruka kumuha imodokari n'abandi bazomuha kandi arashoboye Mutima induru yanyu Mutima hey Mano, umeze gute? Manzu zimya. Tugire Kristu. Hama le Mutima les comédiens, canke le comédien, c'est que tu veux. Et après cela, je peux dire que non, les amis, avant de parler ou de la, je peux dire que dans la vie, quand on dit dans la vie, ugambe nambere dukomera amashaba diaspora. Ni diaspora cyangwa diaspora? Hama assurance bike mwayibonye. Twabasaba assurance bike bahagarare. Assurance bike hagarara none. Erega nta byifite hagarara. Subira mwicare. Hama nibo abantu ba mbere banyijije ugwamaguru. Kare naho randu udagura abahungu. Kandi twebwe groupe eraba shira hasi oya matara. Shira hasi. Manura hasi we okay. Ujya mu kenyezi satubi yaririmbye. Ari mu miryango. Twawara dufashanya ugwamaguru. Habimana yaducira inzira. Assurance big irabikora. Assurance big nitwe ngo tubakomera amashi ahubwo tubazirikane. Hama nagomba gusaba Pasteur Bagenzi ari ngaha. Pasteur Bagenzi nashike hano ikintu kimwe. Nta kwezi umaze ngaha. Nta ndwi zitatu umaze ngaha. Mugabo uramaze kumenya ikiro c'akabenza yo kigugwa. Aba diaspora vraiment muzi biguzi byose mubizi. Akabenzi istaje. Sawa. Umviriza aba diaspora kera bashise ngaha. Barashobora kumara n'amezi 8 bakoresha $1 gusa. Ariko ubu bashitse baca bavunja. Ugiye
mu matelefone yabo uzawumva bariko barayaga ngo mbere igeze kurangaye. Ariko ubu abadiaspora bose bari ngaha arazi primus ayigugwa, arazi capata yayigugwa, isambusa arazi ayigugwa. Mukomera amashero uyu muntu ari magwiza atunga abambere bashobora guteka ibiharage ibiro 10 by'ibiharage bikazigira bakoresha dimire. Mukomera amashi cyane utambura koze cyane iyicarire kandi mu kwambara ntibigora gose. Ibintu by'impuzu nta mwanya bibatwara. Murabibona? Hasigaye iminsi 2 kamurenga. Hama rero twagomba tubashimira ugira kandi kaze cyane. Murabona ko ibintu bimeze neza. Navuza ya matara manura hasi. Mon frère, descend. Mon frère, descend. Descend. Aba musiciens muri he? Cya kuvyuma. Les musiciens. Plein les matériels. Les musiciens. Waouh! Musiciens, muri he? Fati vyuma none. Urabona kano gahimbo rero kubera bakoze amahera bayafise. Fata ivyuma none. Fata ivyuma. Hama dushimire Kigingi yararongoye. Kandi kuva arongoye ibiro byarakorotse. Hari gihe urangara umugore agafata umutima wawe akawugiramwo ragu. Akawugiramwo cyane. Ariko Kigingi siko bimeze. Atashe mijora mubaza tebe burya ngari ya dudu. Cyangwa ujarobe na soup aya matara arabisha hasi. Mon frère, descend. Waouh, afide. Mes amis, des artistes, c'est bien. Waouh, afide. Turindire bakwira kuvyuma cyane tureke. Hama la fois passée niho namenya akarorero cyangwa kamaro kurugo. Meshereza mutarubaka ari ibintu tabuzi. Je kare naho ra neglige mvuga yuko ibintu byo kubaka ari ibintu bisanzwe umuntu atovyirukamo cyane. Mugabo la fois passée ku kazi umupapa w'umujene Marie tugize pause saa 6 yaciye ambwira ijambo rimeti mutima rega kujya muri restaurant ngo tujani wanje dusangire. Hama dushitsi wiwe ikintu cyabaye ni kimwe. Umufasha wiwe yaciye amugwa munda amudoma beze centrale. Amudomye beze centrale ndanumva ngo sheri ngo karibu. Nanjye tenda bibonye wa mugore acabwira umugabo ngo sheri ngo karibu mucumbi ikintu ndakwereka. Wa mugore acamubita krende iti mutima karibu kumeza. Nane cantora gasiniya. Manza mena kumuceri. Mena kumukeke. Ndaho turerega bagarutse ahetse isaha 2. Bamaze kugaruka ahetse isaha 2 mbona kadugumba ni kose. Je kintu nibaje ko ariko ararondera ikirato caguye munsi y'imeza. Namwe niko mubibona. Aro uri papa siyera. Nubundi muri abitongo. Babibutse Ildephonse. Yambaye agashapo k'abana ye. Mukomera amashyi Ildephonse. Mu bugeni bw'ibugarire mariage umuntu wa mbere yari yagize mariage kigigingi ninde? Umuntu amutora ndafise umuri yarite. Umuntu yari yagize mariage kigigingi Muramutse ninde? Bibiliya ntimuvuga yari papa na mama. Ico gihe naciye mvukira amezi 12. Karibu. Mumera amashyi mutima. Amashi. Iba tanga amashi ya diaspora muri ko mutanga ya koperative. Shiramwa gatege. Na
merci beaucoup amashi menshi mumpera amashi ubwa mbere diaspora abarundi bakorera mu bindi bihugu amasheka kuba Baniras mwe mwabarungitseyo visa simwe mwayibahaye abarundi bakorera mu bindi bihugu uwongera amashi ku bikorwa bariko barakorera mu Burundi ikintu gikomeye cyane bariko baradufasha ikintu gikomeye cyane cyane ndavuga ku mabuilding hari ikintu bafashije jewe abapangayi burya turiko turahura n'ingorane uraja gupanga inzu mu Kinama mu Kamenge ugasanga yarashaje aho rero ugiye kuyipanga iyo nzu agororotse aho wibaza ko vyava kuki kubera kuduga imisozi hemwe samya nanje aya ni musomye uravyibuka yego urashobora gutembera intara zose z'Uburundi ukabura kubera iki benshi bashora uburobe ariko uno munsi uriko uravuga bo ntibabitahura kwako bovyumva gute muti aro aba diaspora ndabakunda cyane naje ndabakunda bamera amashi umuntu yitwa Don Blight amumera amashi mutima bamuhaye imodoka kubera gukora cyane Don Blight aronka agashimwe kubera gukora cyane imagine kujya gukorera umuziki muri Amerika ariyo Chris Brown ariyo Chris Brown ariyo Lil Wayne uwo muri kurashaka uko bakumenya hari ya program kiba kigoye kandi aba diaspora bari hariya mu bamera amashiko baramushigikiye nawe nyine neza cyane kuko iyo batamushigikira nawe kugashime n'iyakaronka mwongera mu mpera abarundi bari mu Burundi nabo nyene amashi menshi cyane kubera ko bajya abarundi nabo baramushigikiye anyway raba kuririmba ni ibintu uba bisaba yuko wikuramwo ubwoba yego eregura rabe uri kuririmba indirimbo z'ikirundi Samuel Ndayiragije patron de la Dikobu on va mieux nahe mama nahe papa gira Eric uzabe aho tubandanya babone bazogwa support hoho bashaka gufata indirimbo yose bakayigiramwo marketing akavuga abagwiza tu aca bandanya rero nangai moto pambe nangai umupamba nangai moni mwambe na madepriaka ageze ngaha gasubira ziranotse ozaye okay kaka mama kakabi buje papa buje mama none afatira kungabirano bafise cyane sponsor izova hajya muri bo rahira abarinzi bo mu Burundi barantangaza ngo twavuze support bashire mu ndirimbo raho none je ndakubatse yo ko ndiko ntegura twenga na Mutima show edition ya kabiri nk'ubu nkawo wari gutangura uhera ku baboss nkabavuga nga gacare mugani wibagirwerera abantu zo promoter baraparitaja naho ushiki after rero amaze kuririmba geze hariya acabandanya talakumambe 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 yo talakumambe kaka mutima quadrabo kwa mukozi arakuvuze kombine hari ni ubwenge rero bafise utazi baca basubira rero kavuga ati nzoja gukorera concert mu Burundi mugabo uyu mugabo ugiye ngo ndamuresha zo mereze ikibanza cyasubira akavuga ati maloba agacaja ko rero Evariste Ndayishimiye n'ubwenge brother kubera ivyo support urayizana none jewe konsere yiwanje evenema yiwanje yo nk'ubu ngomba kuhigirira kuri miki noca mvuga nti hajya uvuga ati ara n'ubu uvuga ati uri papa Siena ya alo uri wa muri Swede kubera wiri ari muri Swede ni yari muri diaspora acarungika ebana musaza
jewe ndashobora kuba urakoresha hold limit ndakurungikiye $100 $200 ikibanza kikaboneka kuri Miki ugaca bandanye yewe nzoba ndi kuri Miki rahira mugabo rero umfashe kugira ngo ndabe nandikire ziranotse direct ziranotse urumva ati ndi muri ya pipe rahira pipe ubuhejeje ugezujemo ababosi uzibona ati upfa gushika gusa ni wa wundi yamvuga mwakire kinimbuga hoshi mwakire kinimbuga cyangwa mwakira direct gusa aba diaspora kindi kintu ndabakundira yego code nabantu bikaza makode abantu muri Etazi ni muri America Australia bavuga icyongereza manzu code umvirize kuva bashitse ngaho mumviriza ndakubwire ibintu bikeneye wewe urazi ko we tuguma turi hafi na hafi abartiste mu Burundi kubumwe ari kitangaza wewe rero uraza kumbaza ibindi ananga yuko hari abantu yegini pra ni pra ikomeye azigaye bazotubaza tuje tubikorera bana wa mama je kintu mbona urazi kintu mbona yo reka wenda kure kubandanya amashimeshi kuri mutima my friend oya mangwa vyamashi manze murorere je umvirize urabona nk'ubu uko ujewe wewe urabona nk'ubu jewe ubu we ni kurya nyene uranyumva fresh jewe tuzohura kuri tariki 28 z'ukumunani kuri haruguru ari Sediraki murakeneye gusubira gutwenga oya reka kubabaza aba bafise imitahe yabo hatwenga ushaka yadukije hagira ushaka oya reka wewe ivyo barimo ni bagira uko bashaka mugabo cewe je vais partir moi durindire Ildephonse je vais partir après cela cette date 28 août z'ukumunani ça sera là après bireke usari kintu nabonye nase kuvuga meshi abarundi bari ngaha bakutanye n'abavuye hanze harabamwo igicu kitari ciza kuko urabona babicaye imbere ngaha ba Tomako oya sinde badogmako mugabo oya Tomako ico gicu abasigaye ngaha batagiye hanze baguma barabana ubona henekere ziriko ziraba nyinshi ngaha habuze ubutangura kuzigura okay baguma barabana turabe abasigaye ngaha n'abagiye kuyarondera je nache mvuga ati simba victime je vais partir wewe continue alors merci mon frère wenda kugira ikwiriki merci wenge kugumiriza umuriro hari inyuma awo gira umugisha thank you very much amashi kuri mutima amashi my friend amashi so ikindi ngundira diaspora niko nayo bibabwira ntabwo nayo bariye neza diaspora abari muri America abari muri Australia ururimi rw'icyongereza suri tubari abari muri Europe bakoresheje ururimi rw'igifaransa kuko twakivukiyemo turaciga ku ishure ariko wiyumvira umurundi agiye muri Amerika n'ugiye muri Australia bakoresha icyongereza mugabo yacize gutangurira kuri Mr Migabo mu mwaka w'8 unity muravyibuka amashi murashoboye Australia hamwe na Nuze na USA burya ni kubera ko bikuyemo ubwoba ikirundi kimeze nk'icyongereza ni kubera tutinya gusa kubera ikirundi kimeze nk'icyongereza kuri kurigisha umwana hari haruguru uramwigisha ati good afternoon teacher nawe agaca bandanya gute bafata umununi teacher hariho inyoni bita umununi ibijana na nuni na good afternoon kajana na gute sawa hanyuma rero igihe rero ubandanye ukamubwira ati how are you ngo ntawe arariyo umva ni warariyo birajana agaca agaruka ati how do you do hari igihe usanga rero bimubarira yiriwe ubusa cyangwa ati nta bududu dufise araba du anyway aho rero bahamashi barashoboye cyane mugabo rero abandi rero bazanye abadamu b'abazungu hariya nabo nyene n'abanyabwenge sana kubera je nzanye umudamu w'umuzungukazi avuga icyongereza
biba bisaba yuko amaverbe ndayasoma, right? Ariko anyway kumubwira ari giye mushavura aravuga ati very nice my baby, what you did, it's so hurt, what problem do you have baby? And then amaze kugira ngaho acagaruka tumubwira ati baby no problem, you know, but I'm so I understand, but first things is apologize, okay? Umaze kumubwira ati ari gero verbe zihera ni witinya mubwira ati washa nowe. Amaze kumubwira ati baby what does it mean shano? Utumubwira ati don't worry, search dictionary, Macmillan or Oxford, you're gonna find out, but just now it's not the same like kimono, you know, kimono, eh? Kimono, uyanditse kimono muri dictionary ntabwo musanze kimono usanga riguma ryarindi. Inde muntu azi kimono mu cyongereza mbari ni nkuko bakubwira ati guhoza icyayi mu nuze guhoza icyayi mu cyongereza wabivuga gute? Problem icyayi to take tea and then to make wa yes right, and then be right chord. Much abroad those diasporas from American variety, very nice. Being the variety that good. Kubera ibihugu vyose birafise abantu bagiye bava mu bihugu vyabo. Anyway ikindi naco amashi menshi kuri leta yacu y'u Burundi, mubongera amashi ukuntu witwararika abarundi bagiye gukorera mu bindi bihugu. Yeah. You know we need benefits. Right, so nawe muri bihugu mpora ndaba ngakurikirana ibindi bihugu, like Museveni Rwanda, nani Museveni Uganda, niwe yabwiye abaganda babwira ati I'm so very happy, you know Uganda is a wide nation, but there's something what I need people from Uganda and who they are living in Europe, or those who they are living in USA. You must also be collaborated, okay? That's nice. Abashimesi kuba mukorabora n'abarundi muzi bati aha ni mwivuko giwacu, aha ni wacu tutegezwa kubateza imbere, right? Ikina cyo gikurikizwa mu Rwanda byabaye ibindi. President Kagame abari muri Rwanda Day, umurundi nani umunyarwanda afise ibintu hariya araza. Just nice, cool. Nitwa Mukasine. Nutangare kuri ayo mazina ya Mukasine kubera bari abakobwa bo mu Rwanda bavukana abagabo. Iyo witwa Sine umukobwa avuka yitwa Mukasine. Urumva n'uwiwe ntavyo kugira kajagari ko kuresha. Mukangusi umugabo yitwa Nkusi. Ubu mariage yabaye kera bakivuka. Urumva rero bavuze ati yitwa Mukasine nasize inzu hariya rwose, ariko hari ikibazo cyabaye. Ikihe kibazo? Rwose President Republika ikibazo, hari document batamuhaye. Izo document bataguhaye zaba. So I think just now we are in Rwanda Day, but there's something what I'm going to ask you. Yabanje avuye ko zabuze cyangwa se zaba zihari? Rwose President Republika ntabwo nzi impamvu. Oya ibyo uzaza ngeze mu Rwanda nta kibazo, bizageraho noneho tuzongera tubisubiremo. I think it's gonna be good. Nta kibazo. So kubera abarundi bari hariya baba bafise ubwoba bakorera hariya bakavuga ati none gabasha ibyacu bizogenda gute. Amashi menshi nararyohewe kumva Evariste Ndayishimiye nyene cyubahiro avuga iri jambo rikomeye, ni jambo ridasanzwe.
baratangaye birarangaza cyane rwose ukabona abarundi bari no mu Burundi ngo turafise abanyamahanga nta banyamahanga mufise jewe ngomba ntangure ndababwire ko si abanyamahanga n'abarundi bakorera mu bindi bihugu baza bakorera imigambi yo mu Burundi byose bizogenda neza turi hamwe twese turashoboye gushobora urumva mumumera amashi nyene cyubahiro amashi right ibi bigenda binyereka ryasemo nyene cyubahiro Petero Nkuruziza ahora avuga ngo ati amahanga arajyana cyane nimufire basha amahanga arajyana urazi uri mu ikambi ugategera umunsi ujanye akajeto ugiye gufata intete z'ibigori ugasanga byaguhereyeko kintu gikomeye cyane ntabwo babwire abarundi bari mu gihugu c'Uburundi n'abarundi bari mu bindi bihugu babandanye basinyira ku mugozi Imana ishimwe cyane utumviriza ibi shauri yake intware zezera mu masesi mufire basha wihamashwe cyane. Merci beaucoup, merci diaspora. Homecoming 2022. I think it's gonna be good when you are going to give him another opportunity to perform in front of you wherever you want. Thank you so much.